Isa Mosi kiyólla duniyait aiccé? Isa guná maf goittó aiccé. Lukas 7 lombor ruku 48 lombor ayat. Yárbaade Isaye híbaré hoódde, "Tor guná maf óiye." Isa manúicor zorur fura goittó aiccé. Lukas 5 lombor ruku 32 lombor ayat. Aññí forházgar ókkolóre noó, bolke gunágar ókkolóre dhahaitó aiccí dé, zeéne tará touba goré. Honíkka gorí nofaré dé híin Isaye goittó aiccé. Yuhúna 14 nombor ruku 6 nombor ayat. Isaye Tomásoré hoódde, "Aññí rasta, sóiyi ar zibon. Añár din nosailé kiyó Bafor héçe zai nofaribóu." Isa gunágar ókkolóre bodol foran dito aiccé. Yuhúna 10 lombor ruku 11 lombor ayat. Aññí óilam dé gom béra soroiya, gom soroiyaye íbar béralla nizor foran de. Isaye imanwala gunágar ókkolóre basaitó aiccé. Lukas 7 lombor ruku 50 lombor ayat. Montor Isaye maiyafuaré hoódde, "Tor imane toré basaiyé, cántir sáte zagói."